Diolch am ddod, pnawn 'ma. Pwrpas y sesiwn wir ydi deall sut 'dan ni 'di cyrradd lle ydan ni o ran y sefyllfa erchyll yn Gaza, a gobeithio edrych ymlaen a gweld be 'dan ni'n gallu neud ynglyn â'r peth. Ond oeddan ni'n meddwl sa'n ni'n dechra drwy roi chydig bach o gyd-destun a fai Jane Harris efo lot o gysylltiada ar Halesteina, a mae cyd i ddoe wedi llwyddo i gael 3 fideo byr o'r lan orllewinol gan bobl sy'n cael ei effeithio gan y ffordd mae Israel wedi meddiannu tiroedd Palesteina, ac wrth gwrs nid ym mis Hydref 2023 ddechreuodd hyn, a mae'r fideos wir yn dangos bod o'n rhan systemig o fywyd sydd wedi bod yn cael ei effeithio ers blynyddoedd. Felly, da ni am dangos y fideos, ryw funud yr un, munud a hanner o hyd ydy'r fideos. A gyna fi'r trawsgrifiad yn Saesneg, so mae gyfieithu'n wrth fynd o ddechrau. A da ni'n dechrau efo ayat. Helo, ayat ydw i, ffoadur Palesteinaidd yn byw yng ngwersyll Aida ym Mhalesteina, ac dwi'n astudio'r gyfraith. Oherwydd y meddiant ym Mhalesteina, mi rydyn ni'n wynebu lot o rwystra ac anawstera sy'n yn rhwystro ni rhag parhau efo'n bywyd proffesiynol, pan ydyn nhw'n rhwystra addysgol neu gelfyddydol ac yn y blaen. O safbwynt addysgol, fe ga i ddeud fel myfyrwraig y gyfraith, mod gennai lot o angenrheidiau arbenigol fel, enghraifft, hyfforddiant maes mewn llysoedd barni. Ond ym Mhalesteina, mae yna lot o lysoedd mewn dinasoedd gwahanol. Ond wrth fynd i'r amala, dinas o fewn Palesteina, dwi'n wynebu lot o rwystra a checkpoints, ac yn gorfod aros am rai oriau wrth y checkpoints yna. A mae hynny, wrth gwrs, yn golygu y rhwystyr mawr ar y nhaith addysgiadol. Mae'r megiant yn effeithio ni mewn lot o ffyrdd. O ochr gelfyddydol, fel un o hyfforddwyr y dawns traddodiadol Bacbe, sydd yn hanfodol o'n diwylliant ac yn hen draddodiad Palesteinaidd. Mae'r meddiant wedi cyfyngu ar yn gallu ni fod yn greadigol, a'n gallu ni i ramu'r creadigrwydd efo'r byd tu allan y tu hwnt i Palesteina, i ddangos i bobl sut da ni'n gallu bod yn greadigol a tyfu ac adeiladu cenhedlaeth ymwybodol. Fy ngobaith i am ddyfodol o fewn Palesteina, ddim yn gweld dyfodol tra mae'r meddiant yn parhau. Bydd yn dodol ni mond yn llewyrchus pan ddaw'r meddiant i ben, a pryd hynny mi fyddwn ni'n gallu adeiladu cenhedlaeth a chenedl ofalus a chreadigol. Nes i ritho dwi hynna, ond o'n i wedi gweld llun ayat. Yr ail fideo ydi hanes maes, neu dwi'n gwybod sut i ddeud I henw hi, ond maes ydi'r ail fideo da ni'n mynd I weld, gobeithio, os di'r sgrin yn ganol so. Fy enw I ydi Maes. Dwi'n ffoadur ifanc o bentre Beit Naetydd. Wrth gwrs bod y meddiant yn effeithio'n bywydau ni, mae hyd yn oed y pethau mwyaf syml wedi mynd yn anodd. Sut da ni'n byw, sut da ni'n breuddwydio, sut da ni'n teimlo'n ddiogel. Myfyrwraig nyrsio ydi ym Mhrifysgol Bethlehem yn fy mlwyddyn ola rŵan. Yn ystod fy astudiaethau, dwi wedi bod yn hyfforddi mewn ysbytai yn fy ninas I
ac mewn dinasoedd eraill hefyd. Yn ddiweddar ges i'r cyfle i wneud rhywfaint o'n hyfforddiant yn Ninas Hebron. Yn arferol, mi fysa trafnidiaeth yn hawdd, ond oherwydd y meddiannu a'r checkpoints ar hyd y ffordd, mae taith awr yn gallu cymryd awr a hanner neu ddwy awr neu fwy. Mae'r oedi a'r cyfyngiadau yma wedi ngorfodi fi fyw ymhell oddi wrth fy nheulu a'n nghartra, jyst mwyn osgoi y rhwystra dyddiol. Dan yr amoda anodd yma a'r heria parhaol sy'n wynebu'n bobol ni, ni'n teimlo cyfrifoldeb gryf fel gwraig Palesteinaidd i gario a rhannu y neges drwy'n waith ar lwyfan. Ers yn blentyn, dwi 'di bod yn passionate ynglŷn â dawnsio dacba. Nid jyst hobi ydi o, mae o'n rhan ohona i, yn enaid, yn neges drwy hwn da ni'n cyfleu yn hunaniaeth a'n yn treftadaeth i'r byd, yn lleol ac yn rhyngwladol. Dwi'n breuddwydio am ddyfodol, lle da ni'n gallu byw mewn diogelwch a heddwch. Breuddwydio'n syml sen ni, cael symud yn rhydd o un ddinas i'r llall, cael bod yn nyrs lwyddiannus a helpu bobl, yn enwedig yn fy ngwlad i. I dyma hanes maes. A'r fideo ola di hanes Tarek Abu Srŵr, ffoadur Palesteinaidd yn byw yn Ninas Bethlehem. Mae Tarek yn 21 oed. Mae o'n astudio Medical Devices Engineering yn Brifysgol Polytechnic Palestina yn Ninas Hebron. Fel myfyriwr, dwi wrth fy modd yn ymarfer corff ac yn ymarfer fy hawl i fynd a dysgu. Ond mae'r hawl yma yn anodd iawn i'w chael. Mae'n mynd i'r brifysgol yn ansicir. Dwi byth yn gwybod os dwi'n mynd i gyrraedd ar amser neu beidio. Yn ogystal ag astudio, dwi'n gweithio fel coach robotics yn hyfforddi plant efo talent a brwdfrydedd i ddysgu a hyfforddi ym myd robotics. A mae hynny'n beth newydd yn fan hyn ym Mhalesteina. Ond un o'r pethau sydd yn rhwystro y tîm robotics ac yn rhwystro plant rhag symud yn ei blaena a gwireddu breuddwydion ydy'r checkpoints. A'r cyfle i gymryd rhan mewn cystadlaethau neu ddigwyddiadau y tu allan i Balesteina. Ambell waith mae'r meddiant yn rhwystro ni yn y pethau yna, a da ni'n methu cael mynd i'r cystadlaethau. Yn ogystal â'r ganhawster o deithio tu allan i Balesteina, yn obeithio ni ar gyfer y dyfodol ydy cael bod fel unrhyw berson dynol arall, mwynhau hawliau syml sylfaenol, fel yr hawl i addysg, yr hawl i fyw mewn heddwch yn fy ngwlad, ac i symud yn rhydd o fewn fy ngwlad heb checkpoints, sydd yn cymryd gymaint o'n hawliau oddi wrthau. Dyma hanes fi o bobl ifanc fel anorllewinol yn trio byw 'u bywydau bob dydd heddiw. Dwi'n falch iawn bod 'na gennon ni banel o bobl a dwi'n trosglwyddo'r... Dwi'n trosglwyddo'r awena rŵan i Sara Wlywio o drafodaeth efo'r panel, a diolch Sara. A plîs nodwch, sgen i hi ddim hy yn ei henw, Sara
ydi enw Sara. Diolch, Sara. Sa mam yn falch iawn o clwad sy'n deud hynna yna, Jen. Fo fel ar hyn gymryd yn wallgo o bobl yn galw fi Sarah. Diolch. So, fydda i gwahodd Dyla Morgan, Nan Wyn a Mark Vaughan Jones i fyny. So, chyfa. Wel, rhaid i chi rannu'r microffons meddwl rhwngthoch chi. Ie, so felly teitl y drafodaeth heddiw ydy Palestina, sut daeth hi i hyn. Mae'r fideo da ni newydd weld yn disgrifio bywyd i bobl cyffredin, bobl ifanc heddiw. Ond maen nhw'n sôn yn aml iawn yn hynny am fod o dan feddiant. A da ni'n siarad amdan tiroedd y meddiant. Bron heb feddwl be mae hynna yn olygu. Pwy sy'n meddiannu? Pam maen nhw'n meddiannu? Pa haws gennyn nhw i feddiannu? Pwy sy'n byw o dan feddiant a ni'n jyst yn ei derbyn o fel bod o'n naturiol, bod o'n ffaith a na fo. Felly, dwi am ofyn i'r tri yma, falla roed i barn nhw yn sut da ni wedi cyrraedd yma rwan, mwyn i ni sbïo ymlaen. Achos mae gynyddol bobl yn sylwi ac yn gwybod erbyn hyn, nath o ddim cychwyn, mis Hydref, 2 flynedd yn ôl, ond falle ddim pawb sydd yn talu sylw i'r hanes sydd wedi arwain at y ffaith da ni'n derbyn meddiant erbyn hyn. So, Nan, ti eisiau mynd yn gynta? Na, goeson, diolch yn fawr iawn, mi na. Na, wel, a dweud y gwir, dwi'n meddwl mae jyst sannu bach o brofiad personol, a pan o'n i'n clywed am y checkpoint efo'r 3 person ifanc yna, mi nath reality y checkpoint oedd yn fyw iawn i fi o gwmpas swrdd mewn digwyddiad rhyngwladol 9 mlynedd yn ôl yn digwydd bod yng Nghorea ac yn cael ista o gwmpas y bwrdd efo Mitri Raheb yn athro ym mhrifysgol yn Bethlehem. Ac mi oedd un o'i fyfyrwyr ôl wedi gwneud ffilm ar y checkpoint. Dyna ddim geiriau, dim ond mynd drwy y checkpoint. Ac bron o bod, d'ch'mod, oedd o'r fatha sa fo'n drysych meddwl chi. D'ch'mod, wel lle da ni rŵan? Be sy'n digwydd rŵan? Pwy 'di'r rheina? Lle da ni 'di cyrradd? A wedyn, mi ddaru Mitri ddangos map o le i le oedd yr person wedi recordio hwnnw. Lle oedd y person hynny 'di llwyddo i fynd. Ac, d'ch'mod, dim ond nôl ac ymlaen. A bod bywyd mor ofnadwy o gymlath. Rŵan dwi'n gwybod bod o'n bach yn ella naif i fynd yn ôl 9 mlynedd, achos mewn gwirionedd, da ni'n mynd yn ôl ganrifoedd, miloedd o flynyddoedd. Ond dwi'n meddwl, dwi jyst eisiau rhannu dipyn bach efo chi hefyd ynglyn â, wel, dwi'n siarad o safbwynt, dwi'n Gristion, dwi yn credu mewn cyfiawnder, dwi'n credu bod rhaid i ni weithio tuag at heddwch. Dwi'n arweinydd eglwysig. Ond yr un sydd wirioneddol, di ni galom i fi yn ystod y blynyddoedd dwytha yma, ydy pa mor llwfr ydy arweinwyr wedi bod, pa mor llwfr da ni fel cenedl mentra i ddeud wedi bod gynnon ni ofyn bod ni isio parhau i blesio. Heb gyfiawnder, does na ddim heddwch. Fydd na ddim heddwch. Ac felly, mae ceisio cyfiawnder a siarad am gyfiawnder a sefyll dros gyfiawnder nad ydi o ddim yn hawdd. Mae o'n anodd, mae o'n gallu bod yn brofiad ynysig iawn. Ond sgynna ni ddim dewis, a dwi'n meddwl, sicr yn Eisteddfod leni, sgynna ni ddim dewis chwaith. Dwi'n teimlo bod yn hun, dwi wedi bod yn freintiedig iawn yn ystod y blynyddoedd pitha yma, yr 2 flynedd pitha yma'n benodol. Da ni wedi cael llais rhyngwladol, ac fel eglwys, da ni wedi gallu defnyddio y rhwydweithia rhyngwladol hynny i wneud datganiadau i'r wasg, datganiadau i'r eglwys yn fewnol,
ond dyma hi, mae siarad am gyfiawnder, nid rhywbeth ydych chi'n neud unwaith ydi o. Mae rhaid dal ati. Achos os na ydych chi'n dal ati, ac os na ydych chi'n credu na bod heddwch yn dilyn cyfiawnder, does 'na ddim pwynt sôn am heddwch chwaith. Gafon ni brofiad dirdynol iawn ym mis Chwefrog, na'i orffan efo hyn, ac oedd Anna Jane yna hefyd, a mi ddaru ni fel edwysi fedru defnyddio yr llais arbennig yma. Merch ifanc, fyfyrwraig, gydig iawn i'r rei da ni wedi gweld ar y sgrin, Yasmin Ishmwani. A ddaru Yasmin ddod i amerch rei o'na ni fel arweinyddion yn yr Alban. A'n herio ni felly, hyd at Zacra yn deud, stopiwch sôn am heddwch, achos dwi'n cysau heddwch. Gwyn meddwl, yn beth od i ddeud, dwi'n cysau heddwch, achos dwi ddim yn gallu dall bedio. A dychfod, mae di'n herio fi i feddwl yn ystod y Steddfod a Lenni, a gobeithio gael ymelaethu hynny bore fory yn y pafiliwn felly. Dychfod, fyddan ni sefyll a fyddan ni'n neud yn hollol, achos dyna da ni di neud ers degawdau, so fe 9 ganrif. Oes heddwch, heddwch. Na does na ddim heddwch. Ac heb gyfiawnder, fydd yna ddim heddwch. Felly, da ni angen sefyll, achos dyna da ni'n neud os anghyfiawnder, dim eistedd, ond da ni'n sefyll. Da ni'n sefyll os anghyfiawnder, a da ni angen fel cenedl. Da ni'n gwybod beth i anghyfiawnder. Mae gennym ni hyd yn oed fwy o ddyletswydd i siarad am anghyfiawnder eraill. Felly, dwi'n teimlo am i ganol i fod o'ch flaen chi. Da ni wedi bod yn cynnal gwylnos yn Wyddgrug. Mae gennym ni 2 digwyddiad wythnosol, protest ar nos Iau, tu allan McDonald's, gwylnos ar nos Sul. Ond dwi'n stryglo, a dwi'n mynd i orffan efo hyn, dwi'n stryglo ar nos Sul. Da ni wedi bod yn cadw 5 munud o dawelwch i fyfyrio ar y soffa. Dwi erbyn hyn yn teimlo fel sgrechian y mydrach na cadw yn dawel. Felly, jyst dipyn bach o agiadus. Diolch, mam. Nawn ni cael ymatab ar ôl i pawb siarad, dwi'n meddwl. Diolch am rannu hynna. Na, ma' fi yn cydymdeimlo'n fawr efo chi yn lle da chi'n sefyll arni, efo'r eglwysi a bob dim. Dylan, gai troi atoch chi. Iawn. Gafodd yna rhywfaint o bobl o'r de yn gymdeithio, yn ymwneud bydd yn syniad jyst i rannu rhywfaint o'n profiadau ni ar draws y gogledd. Mae yna weithgaredd wedi bod o'r ardal y ffin fan hyn, Llangollen, Wrecsam, Wyddgrug, Prestatyn, Rhyl. Da ni wedi cael gorymdeithiau yr orymdaith gyntaf, dwi'n meddwl, oedd yn Rhestatyn. Yn ddian wedyn, gafon ni rali ar y sgwâr yn Ynarfon, mis Mawrth llynedd, wedyn rali Gogledd Cymru yn yr Rhyl, a mae rhagor wedi dilyn wedyn yn Wrecsam, Bangor, cwbl weithiau Bangor. Ac mae sy'n ni dweud yn yr hanner blwyddyn diwetha, mae yna bethau mwy bwriadol wedi bod i godi arian. Dwi'n gwybod, ni wedi codi'r arian i bethau fel y cynnwrth meddygol i Balesteina ers yn eitha cynnar yn ystod yr rhyfel yma. Ond mae criw llunig eifionydd fan hyn, mae Gwyn a Linda yn weithgar gyda nhw. Mae nhw wedi sefydlu cysylltiad gyda ysgol yn y lan orllewinol yn Gaza ei hun, ysgol Symud. Felly mae'n arian, mor anodd ydy hi, i drosglwyddo arian, mae arian yn llwyddo i'w cyrraedd nhw. Dwi'n meddwl, mynd nôl i ddechrau y gwrthdaro, ac un o'r cyflwyniadau mwyaf ysbrydoledig weles i yn ystod y cwpl o wythnosau cyntaf, o Cari Harper, cyd-cynghorydd Mark fan hyn, yn grŵp Plaid Cymru Wrecsam, yn rhoi dadansoddiad angerddol iawn o'r sefyllfa, ac yn rhoi'r holl beth yn ei gyd-destun hanesyddol. A tua'r un cyfnod, oedd Richard Wyn Jones,
athro gwleidyddiaeth yng Nghaerdydd yn pundit ar raglen y byd yn ei le. A mi nath Richard yn fawr o'r cyfle, achos mi gododd y cwestiwn yr fel. Ac wrth gwrs, o'n ddim yn gallu golygu Richard yn fyw, a mi nath Richard hefyd, yn debyg i Cari, roi dadansoddiad hollol eglur o'r anghyfiawnder oedd yn digwydd, a bod dim math o ymdrech wleidyddol wedi bod ers 70 mlynedd i gael rhyw fath o drefniad oedd yn sicrhau cyfiawnder i genedl y Palestiniad. Ond o gydio yn hynny, mae rhaid i fi ymosod ar y cyfryngau BBC, ITV hefyd, ond BBC, llwync fawr, dwi'n meddwl, oedd yn mis Tachwedd 2023, yn fuan ar ôl i'r ysbyty gynta gael ei bomio yn Gaza, mi aethon ni ar y lant o flaen ysbyty Gwynedd, ac oedd hi'n brynawn dy Sadwrn, a trwy ryw ryfedd wyrth, mi ddath y BBC. A chwarae teg iddi, mi nath Helen Wyn adroddiad teg iawn. Ond lle mae BBC wedi bod ers hynny, falle bod yna chydig bach o symud yn ddiweddar, ond wi siŵr yn y drafodaeth fydd yn dilyn nawr, geith Mabon rannu gyda ni y ffaith bod yna aelodau o'r BBC, neu mi fydd e dirwyr falle, yn sicr staff BBC wedi dod at Mabon wythnos diwetha ar gochynnin ond wedi cael i beidio rhoi sylw i holl fater Gaza yn yr Eisteddfod. A gallu gawn ni glywed tyn bach mwy am hynny yn y man. Ond mae rhaid i fi gyfadde, ch'mod, mwyn cael gwybod y gwir beth sy'n digwydd, mae rhywun wedi bod yn troi mwy fwy at sianel fel Al Jazeera ac y gwahanol leisiau annibynnol sydd ar YouTube. Ac oedd un ohonyn nhw, nath y godi'n nghalon i rywfaint, The Mahmoud Show. Mae'n siŵr lle mae Mahmoud yn byw, a yn Lloegr neu yn America. Dwi'n meddwl bod e o dras Palesteinaidd. Mae'n rhoi'r pethau allan ar YouTube yn dyddiol. Ac yn ystod y dyddiad diwetha, o'r diwedd, mae yna 2 fudiad hawliau dynol yn Israel, sef B'Tselem a Physicians for Human Rights Israel, wedi dod allan a datgan yn gwbl glir bod i llywodraeth nhw yn gyfrifol am hiladdiad. Allech chi ofyn pan maen nhw wedi cymryd mor hir i wneud, ond mae'n gysur i wybod bod na ambell lais yn Israel sy'n gwbl anfodlon gyda polisi y llywodraeth i hunan ar hiladdiad erchyll na sy'n digwydd. Yn yr un darn gan Mahmoud, mi weles i hefyd, a mae hyn yn cyd-daro gyda'r ffaith bod beth yw'n dweud, Witchcoff, cenad Trump yn y dwyrain canol, mae e wedi bod yn Gaza ei hun wythnos yma. A'i cyd-ddigwyddiad oedd bod yr IDF wedi tynnu i hadran 98, sef un o'r adrannau mwyaf elit yn yr IDF. Maen nhw wedi tynnu allan o Ogledd Gaza. Wel, y styn arni gan Llywodraeth Israel yw bod nhw wedi gorffen y job, bod nhw wedi clirio Gaza, Gogledd Gaza o holl seilwaith Hamas, ond oedd Mahmoud yn tanlinellu, mae hynny'n amheus iawn. A bod e falle yn ymwneud gyda ryw fath o drafod gyda Witkoff yn Gaza wythnos yma, a pwy a wyr os na ryw fath o gadoediad neu drafod am gadoediad mae rhywun mor sinicaidd erbyn hyn ar ôl yr holl ymdrechion a gadoediad sydd wedi bod yn y flwyddyn diwetha. Ond rhaid ni gadw golwg graff ar beth sy'n digwydd yn ystod wythnos nesaf yma. Un o'r protestiadau mwyaf sobreiddiol, wedi gwir,
yn llun braidd yn fach, ond yn Gaernarfon ryw fis nôl, wnaethon ni ymgynnull oddi wrth y ffynon yn stryd llyn, a mi osodwyd degau o bare o sgidiau wrth y ffynon. A oedd hi'n brotest sobreiddio iawn, tawel, ac oedd na ddarlleniadau o gerddi gan feirdd ifanc o Gaza. A dwi'n na'i adael, na'i orffen, gyda geiriau plentyn dienw Gaza, Ionawr 2024. Wyddwn ni ddim beth yw hanes y plentyn hwnnw erbyn hyn. Ond dyma'i eiriau. Dwi eisiau gadael y bywyd hwn. Mae marwolaeth yn well na hyn ar y llw. A llymrodyr a chriorydd yn cysgu. Maen nhw'n gweld y pethau hyn ac allan nhw ddim cysgu. Rydw fi'n neffro drwy'r nos ac yn gweddio. Pethau yn nhad, mae'r cwbl wedi mynd. Does dim byd ar ôl. Edrychwch. Mae'n wir, mae dim ond ein mamau a'n tadau sydd gennym yn y byd hwn. Mae'n wir na fes gennym neb arall. Mae'n wir fod popeth wedi mynd gwrdd. Mae'n ysgrifenedig a digwyddodd. Gobeithio un dydd ydy gennym do gwell na'r holl debyll hyn. Ar y llw, pwysio i'r syfel hwn orthau. Dyna'r hyn dwi isio fwyaf. Ar y llw. Diolch, Dylan. Sawl beth i gael ei godi yn ystod beth ti wedi dweud y fanna. A mi ddewn ni nôl at hynna, dwi'n siŵr, ond mae'r cerdd yna gen y plentyn yn dweud bod nhw isio i'r rhyfel yma orffan. Wrth gwrs, rhaid ni gofio, dydy'r rhyfel maen nhw'n sôn amdano fo ddim jyst i para bron i 2 blynedd, ond bron i 80 mlynedd ac yn hirach. A mi rhaid i ni ystyried hynny hefyd wrth symud ymlaen. Mark. Cyn ni ddechrau sôn am be da ni wedi bod yn gwneud yn Wrecsam, ges i'r fraint, y cyfle i fynd i'r Llaen Orllewinol i Israel 20 mlynedd yn ôl. O'n i'n ffilmio efo cerddor o Gymru o'r enw Gwilym Morris, ac oedd o mewn cysylltiad efo cerddorion o Palestina yn Bethlehem. Ac ges i weld dros y fi'n hun sut driniaeth oedd y Palestinian yn cael yn eu cymunedau hunan. Mwyn mynd o Bethlehem, o Jerusalem i Bethlehem, mae'n siwrna 10 munud, neu mi ddylsa fod yn siwrna 10 munud. Ond erbyn hyn, mae rhaid chi fynd drwy'r checkpoints ma. Mae mynd drwy checkpoints, diolch yn fath o aros yn y car a mynd drwy'r checkpoint. Mae rhaid chi fynd drwy turnstile, fel sa chi'n mynd i gêm bel-droed. Mae rhaid chi aros, ddod allan o'r car, aros, mynd i car gwahanol ar yr ochr arall. Mae o'n system gwbl apartheid. Dyn nhw'n caniatáu i ry ceir fynd i'r ochr arall. Felly mi oedd hwnna'n dipyn agored llygad, ond wrth gwrs oedden ni cael yn gwarchod, os oedden ni ddim yn Balestiniad. Ond mae o'n agored llygad i rhywun. Oedd hwnna'n digwydd 20 mlynedd yn ôl. A pan mae rhywun yn deud wrtha i, fel mae pobl fi sôn yn barod, ddechreuodd hwn ar y 7th o Hydref. Wel, pam o'n i'n trefnu protestiadau yn Wrecsam yn 2014 a 2009, os oedd e dechrau ar Hydref y 7th. Mae hwn wedi bod yn mynd mlaen ers dros 20 mlynedd, ers 70 mlynedd wrth gwrs, efo'r Nacba, a dwi'n siŵr bod pawb fama yn gyfarwydd efo'r hanes yna. Ond mi oedd o'n bwysig, a mi oedd o'n anodd ar y dechrau, ar ôl Hydref y 7th. Oedd y pobl yna'n sicr iawn ynglyn â oedd na ddeuoliaeth i'r peth. Wrth gwrs, oedd pobl Israelis wedi cael eu lladd, ond y gyflafan wedi digwydd, a mi oedd y gwyl nos gyntaf yna yn cydnabod hynny. Ac oedd yn bwysig cydnabod hynny, dwi'n meddwl. Ond fel ath pethau yn ei bleia, oedd yn amlwg nid rhywbeth cytbwys oedd hyn. Oedd hwn yn rhywbeth gwbl anghytbwys, lle oedd pobl heb arfau, pobl heb fyddu, yn cael eu
ymosod arno fo gan fyddin hynod dwerus. Mi newidiodd sorry, newidiodd tôn y brotest i fod yn dôn pro-Palestinian, pro-heddwch, a mi oedd o'n bwysig iawn yma'n Wrecsam, na ddewch ni, mi oedd o'n bwysig iawn yma'n Wrecsam bod ni yn allies i y gymuned fechan Moslemaidd sydd gen ni yma. Mae yna fosg yn Wrecsam, a mi ddoth rhai, bod nhw mor ofnus, mi oedd o'n anodd iawn, dwi'n meddwl, i'r gymuned Moslemaidd i ddod allan i brotestio, a mi oedd yna ymosodiadau geiriol, oedd yna cyfnodau eitha tens efo pobl yn pasio, ond mi oedd o'n bwysig i ni fod yna fel ffrindiau iddyn nhw a dangos bod hwn yn rhywbeth llawer ehangach. A mi oedd yn weddol hawdd ar y dechrau, mi oedden ni brotestio tu allan i swyddfa y Tory, Sir Atherton, a oedd hi'n digwydd bod nhw'n lle eitha amlwg, so oedd hwnna'n help hefyd. O wedi gosod Sir Atherton i swydd. Diolch beth. A pawb yn meddwl bod yna newid yn mynd i fod ar fyd. Ac eithon ni, tra ni'n disgwyl i'r aelod seneddol newydd ffeindio swyddfa, ni eithon ni i brotestio tu allan i un o'r llefydd mwyaf amlwg yn y dre. A wedyn pan gafodd, a mi oedd o'n ddifyr gweld y cynnifer oedd yn cefnogi o ran twtio cyrn ag ati fel ni'n mynd heibio. A mi oedd pobl yn dall pwysigrwydd y protestio ac yn gweld yr angen i leisio barn mewn rhyw ffordd neu gilydd. A fel sydd wedi cael ei sôn, oedden ni'n rhan o ryw gynghrair ddatblygodd ar draws y gogledd yn fwy trefnus fel oedd pethau'n mynd yn ei blaen. A wedyn pan gafodd yr aelod llafur i swyddfa, digwydd bod o fel mewn adeilad lle doedd ddim yn gallu gweld o'n mynd a dŵad. A doedd o byth yna anyway. A mae'n rhaid i ddeud, a mae hwn yn rhywbeth anodd i ddeud mewn stafell o bobl sy'n eitha committed i'r busnes yma, mi nes i anobeithio. Mi nes i yn bersonol anobeithio ar ôl bod yn trefnu math o gaeth ers blynyddoedd a just cwestiynu be da ni'n gyflawni. Be da ni'n gyflawni yn sefyll allan i swyddfa lle i'r boi ddim yn gwybod bod ni yma. Siom yn gwrando, siom yn hidio be da ni'n gyflawni. A mi nes i gymryd cam yn ôl, mae'n rhaid i ddweud, yn bersonol, mi na pobl eraill, mae'n griw selog ifanc sydd wedi cynnal y beth, sydd am hwnna'n hynod o bwysig. Ond dwi eisiau ni, dyma'r neges sydd gen i at heddiw, dwi eisiau ni fel mudiad feddwl yn llawer mwy strategol. Os di'r aelod seneddol llafur yma ddim yn mynd i wrando, wel, werth i beidio boddran efo fo. Mae rhaid ni feddwl yn fwy strategol a meddwl be wneith frifo apartheid Israel. Sut da ni fel pobl gyffredin yn gallu effeithio apartheid Israel. A dwi'n mynd i wneud pwynt gwleidyddol fama. Dwi'n meddwl mae yna le i'r gwleidyddion, unai yn San Steffan neu yn Nghaerdydd, felly bynnag, lleisio barn, a dwi'n hynod o falch fel aelod o Plaid Cymru bod yn aelodau seneddol mi yn San Steffan ac yn y Senedd wedi lleisio barn, wedi wneud o'n glir bod Cymru yn erbyn y gyflafan yma, yn erbyn i'r lafiad, a bod yn aelodau seneddol ni yn San Steffan wedi bod yn galw am arms embargo ac am heddwch ac am stopio'r gyflafan. So, bod o'n bwynt cleidiol, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni efo pobl sy'n lleisio barn drosto ni. Be da ni'n gallu wneud? Dwi'n meddwl da ni eisiau brifo Israel mewn ffyrdd lle gafodd De Affrica i brifo. Economi, diwylliant, chwaraeon. Mae hyn yn holl bwysig. Mae boicot economaidd yn holl bwysig. Mae boicot diwylliannol. Pan ddiawl mae Israel yn cystadlu'n Eurovision? Mae hwnna'n warthus i mi. Pan ddiawl mae Israel yn chwarae yn yr Euros? Mae hwnna hefyd yn warthus, a mae rhaid ni stopio hynny. A mi ddys hwnna yn brifo nhw, achos mae chwarae pel droed efo tima gwareddiedig Ewropeaidd yn
normaleiddio cymdeithas abnormal. Ma' canu yn Eurovision a ca'l hwyl yn normaleiddio cymdeithas sydd ddim yn normal. Felly ma' raid i ni dargedu y cyrff yma fel bo' ni yn stopio nhw rhag medru cogio bod nhw'n wlad normal. Chos dydi o ddim. Ma' nhw yn beth yw'r gair? Ethnically cleansio. Ma' nhw yn ethnically cleansio y Gaza Strip o'n blaena ni yn sydyn yn yr rhain gorllewinol, ma' nhw'n neud o yn raddol bach. Ma' nhw'n gwasti nes bod o wedi marw i bob pwrpas, nes bod o cael grogi. Felly ma' raid i ni neud rhywbeth rŵan, nid yna ddim byd o'r wladwriaeth Palesteinaidd i'w achub. A felly dyna fysa yn le fi bod ni yn meddwl fel mudiad yn strategol ac yn gweithio i stopio normaleiddio cymdeithas apartheid. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i'r trio ohonoch chi. Da chi wedi sôn amdan y pethau pwysig da ni angen cofio. Da chi wedi sôn amdan yr hanes, da chi wedi sôn am America yn rhan o'r calach, a mae rhaid i ni ddeall hefyd bod hynna yn mynd ymlaen ers y cychwyn, a bod yna nifer o rhyfeloedd eraill wedi digwydd rhwng Israel a'r gwledydd cyfagos ac America yna yn y potas, yn ariannu, yn cefnogi, yn cyfiawnhau, a bod dim byd i newid felly. A mae rhaid ni fynd yn ôl i'r dechrau mwyn deall pam bod hynna yn digwydd, a pam bod cael Israel ar y llwyfan rhyngwladol yn edrych ma' nhw di'r bobol cyfiawn o dan oruchwyliaeth America wedi digwydd. Mae rhaid ni dadansoddi bob un elfen o'r naratif yma sydd wedi cael ei adeiladu dros canrif a hanner. So diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Reit, dwi'n meddwl gen i chydig bach amser rŵan i agor i fyny i chi'r gynulleidfa. Stem Mabon. Ydy Mabon eisiau'r meicroffon? Diolch. Dylan yn sôn yn fan am y stori sydd wedi bod Nation Dot Cymru ar ei rhedeg y stori yn cylch y BBC. Mae rhaid i fi fod yn ofalus bod dwi'n deud, achos dwi'n isio neb i ffindio allan pwy di'r chwthwyr chwibant sydd wedi cysylltu efo fi, a ges i alwad ffôn gan newyddiadurwr o'r BBC echdoi yn gofyn i fi pwy oedd y bobl yma. Bod i'r ffyrst yn byd eithaf nhw, pwy oedd wedi cysylltu. Ond mae'r dystiolaeth dwi wedi derbyn yn gwbl glir fod yna neges wedi dod o Lundain yn dweud nad oedd unrhyw ddarlledu i fod o'r Steddfod ynghylch y Gaza, ynghylch negeseuon am Balestina a Gaza, ac os oedd na rhywbeth yn mynd i gael i ddweud yna i bod nhw i dorri y ffid, dorri'r cyfweliad, neu i beidio darlledu unrhyw beth oedd yn ymwneud â hynny. Dwi'n gwbl glir fod y dystiolaeth dwi wedi derbyn gan y tystion yna'n gywir. Mae'n ymddangos i fi fod polisi wedi newid yn ystod y cyfnod yna, rhwng bod y stori wedi mynd allan ac fod y BBC yn clywed amdano fo ac yn clywed fod na bryderon am y peth. Mae polisi wedi newid a maen nhw wedi rhoi sicrwydd na fydden nhw'n torri unrhyw drafodaethau sydd yn beth da. Ond mae'n dod â fi at y pwynt oedd Mark yn sôn am yr Eurovision. Mae hwn yn ymddangos yn pwynt ysgafn ar un llaw, oherwydd yr Eurovision ydi o. Pawb yw'r Eurovision, rhyw bwys yn hwyl yn dydi, rhyw fansio ac yn y blaen. Ond y BBC ydy'r partner sydd yn penderfynu ar y Eurovision. BBC ydy llais Prydain, ac os ydych chi wedi sylwi fo Eurovision, mae y Deyrnas Unigol neu Prydain yn cystadlu bob blwyddyn, 2 addilad. Dydy Prydain ddim yn gorfod mynd trwy'r hits a'r gystadleuaeth, oherwydd bod gymaint o bobl ar y Deyrnas Unigol yn edrych ar y rhaglen, mae'r Prydain mor bwysig i'r gystadleuaeth. Felly mae gan y Deyrnas Unigol ac felly BBC, rhywun mae llais pwerus iawn yn yr Eurovision. Os fyse Prydain yn dweud bod nhw ddim eisiau Israel i gymryd rhan, yna fyse Israel ddim yn cael cymryd rhan. Felly mae gennym ni fel pobl yn Rhyden, mae gennym ni lais pwerus yma, mae rhaid ni ddefnyddio'r llais yma, mae rhaid ni roi'r pwysau
ar y cyfryngau, oherwydd mae'r cyfryngau sydd yn lliwio'r drafodaeth, y cyfryngau sydd yn gosod y tôn. A da ni wedi gweld yna efo'r peth y BBC oeddwn ni'n wedi glywed, a da ni'n gweld efo Eurovision. Felly dwi'n licio'r hyn oedd Mark yn dweud, dwi'n cyd yn deimlo mae rhywun yn medru teimlo'n hynod o ddiamadferth. A mae rhaid ni ffeindio y gear change yna, step nesaf beth da ni'n wedi gwneud mwyn dwy'n pwysau. Felly so nhw'n licio clywed barn pawb, beth yw'r cam nesaf yna, beth yw'r peth nesaf mawr yna da ni'n gallu gwneud. Ie, diolch. Ar eich safle ni, mae yna rhestr o cwmnïau. Wel, mi fedrwch chi boicotio. Dwi'n mynd chi benig, cofiwch. Mae o fanna. Ie, oes ar rhywbeth arall yn dod o'r llawr? Ryw ymatab i unrhyw sylwad? Ie, mwch chi eisiau benthyg hwn? Diolch. Elin Hab Griffith Jones yna fi. Dwi'n byw yn Aberystwyth a dy Sadwrn dwytha. Dy Sadwrn dwytha fi, ie. Mae'r amser dros yn diflannu yn dyri. Oeddwn ni yn un o'r 1000 a rhywbeth o bobl nath gymryd rhan yn y llinell goch a gweld yr arbrofiad a'r newyddion yn dangos rhyw gwbl o gannoedd ar y mwyaf bobl mewn cae yn paratoi cyn mynd ar yr orymdaith yna. Ac o'n i'n weld fan hyn, dydy hyn ddim yn adlewyrchiad teg, cytbwys, di-duedd o'r hyn nath ddigwydd yn Aberystwyth ar y diwrnod yna. Dyn ni'n gwybod bod yna le adnabyddus iawn i Aberystwyth fel tre sydd wedi cynnal nifer fawr o brotestiadau dros y blynyddoedd. A'r protestiadau yna wedi cael i ffilmio yn amal iawn, anghytuno ynglyn â faint union o bobl oedd yna o ochr ymgyrchwyr ac o ochr y cyfryngau. Ond o'n i'n meddwl bod hon, dy Sadwrn dwytha, yr enghraifft weisa erioed i fi weld o'r diffyg cydbwysedd mewn adrodd yn fyd-duedd be ddigwyddodd. A siŵr o fod, be ddigwyddodd dy Sadwrn dwytha oedd y brotest fwyaf erioed i ddigwydd yn y dre fwyaf adnabyddus am brotestio, a mae'r cyfryngau Cymraeg yn sicr erioed wedi i weld. Felly, dwi'n meddwl bod yna gwestiynau mawr ynglyn â'r elfennau o ydi di-dueddrwydd priodol darlledwr cyhoeddus wedi cael i wireddu dy Cymdeithas. Yes. A beti, yn amlwg, os ydych chi'n gofyn sut dylen ni weithio strategol, yna mi ddylai bod na, bod bynnag oedd yn Shirley broses dy Sadwrn dwytha, mi ddylai bod na dron i fyny yna i ffilmio yr holl linell goch na drwy'r dre i gyd. Achos ni fydde wedi bod un o'r darluniau mwyaf trawiadol hyd yna y ganrif hon o Aberystwyth. A dwi'n meddwl, pwy bynnag oedd yn trefnu, gyda nhw ddim falle wedi meddwl i ba radda oedd be oedd nhw'n wneud mor arwyddocaol a mor weledol a'r darluniau yna. Maen nhw mor bwysig yn dydyn, achos fel da ni'n gwybod, cyn lleiad o Gamraeg sy'n mynd i fewn i Gaza, ond eto mae'r darluniau da ni'n cael o Gaza yn deud y stori, dim ots beth ydi barn pobl, bod pobl yn gallu gweld drwy'r lluniau. A dyna be bocson ni hefyd, gollon ni y delweddu pwysig iawn. Felly mae angen i fudiadau greu i cyfryngau i hunan i wneud iawn am y diffyg cydbwysedd sydd yn yr adroddiadau. Yeah. Ie, cytuno'n llwyr. O'n i ar y brotest yna hefyd, ac wrth ni gerdded ar hyd y ffrynt na'n Aberystwyth, o'n i tua hanner ffordd. Stio nôl, methu gweld y pen. Stio mlaen, methu gweld y pen. Oedd o mor hir, so ie. Ond eto, do na ddim dron sydd yn wendid mawr yn anffodus iawn. Ond na fo. Jyst i barhau efo'r thema BBC, maen nhw wedi trio sensori cantorion sy'n canu efo Lleiwen Steffan yn y Steddfod. A mae rhywun yn gweld, mae hyn yn mynd yn wirion rwan. Hollol wirion.
lle mae pobl ofn canu can am heddwch, oherwydd bod gen o'r gair Palestine yn efo, ac yn methu bod yn rhan o hwnna, oherwydd bod gen nhw ofn am 'u swyddi. Swn i'n deud bod hwn yn Hwngari ar ôl y rhyfel dwytha. Mae'n Kafkaesque, ond dyna y fath o gyfundrefn totalitaraidd sydd gennym ni fan'na. Da ni yma yn Brydain, da ni'n meddwl, mae lot o bobl yn meddwl bod ni'n byw mewn democratiaeth, a mae rhaid ni sylweddoli pan mae'r state broadcaster yn gwahardd bobl rhag canu can am heddwch. Mae'n rhywbeth mawr o'i le. A dwi'n meddwl bod rhaid ni dergedu'r BBC. A dwi'n yn deud hynny'n ysgafn, sy'n gweithio'r BBC unwaith. Dwi ddim yn deud hynny'n ysgafn. Mae rhaid ni dergedu nhw ar y maes yr wythnos yma. Dwi'n meddwl fysa'n syniad da, trefnu protest, os ydy'n bosib, jyst i ddeud, chewch chi ddim gwahardd pobl rhag canu am heddwch heb wynebu protest. A falle nhw ddim adrodd am y peth, ond mae'n rhaid i ni wneud i siŵr bod gen i drones a camerâu fydd yn adrodd am y peth, a mae'n rhaid i greu cyfrynga'n hynna'n felly. Mae hwnna'n bwysig iawn. Anna. Mi rydym ni gyd hefyd yn cerdded rownd y maes ac yn gweld camerâu ar y maes. Mae eisiau ni gyd wisgo cefge, mae eisiau ni gyd gafio banner Palestina yn bag, yn barod i dynnu allan i ddangos i unrhyw gamra da ni'n weld ar y maes, bod nhw'n gallu osgoeni. Mae rhaid i ni rili dangos iddyn nhw bod bobl Steddfod yn wirioneddol yn sefyll yn gry yn hyn. Mae gennym ni gyfleon bob dydd ni sydd yma drwy'r wythnos